Good evening, student. Today we start new lesson. Dontia no juk. Okay. Dontia no juk. Go juk dontia no. Goinog no. Go juk dontia no. Goinog no. Kho juk dontia no. Khoinog no. Kho juk dontia no. Khoinog no. Mo juk dontia no. Moinom no. Mo juk dontia no. Moinom no. Talibia kho juk dontia no. Talibia khoinos no. Talibia kho juk dontia no. Talibia khoinos no. Dontia kho juk dontia no. Dontia khoinos no. Dontia kho juk dontia no. Dontia khoinos no. Ho juk dontia no. Hoino no. Ho juk dontia no. Hoino no. Mo goinog no. Mogno. Mo goinog no. Mogno. Bot hosoikare bi khoinog no. Bigno. Bot hosoikare bi khoinog no. Bigno. Dontia not hosoikare ni. Moinom no. Nimno. Dontia not hosoikare ni. Moinom no. Nimno. Pot prokare pro. Talibia khoinos no. Prosno. Pot prokare pro. Talibia khoinos no. Prosno. Pothom sot hosoikare si. Hoino no. Sinhno. Pothom sot hosoikare si. Hoino no. Sinho. Dontia hoinos no. Tat akar dontia no. Snan. Dontia hoinos no. Tat akar dontia no. Snan. Bo hoino no. Tat hosoikar bohni. Bo hoino no. Tat hosoikar bohni. Unteste jo. Dontia toinot no. Jotno. Unteste jo. Dontia toinot no. Jotno. A hoino no. Tat hosoikar ko. Ahnik. A hoino no. Tat hosoikar ko. Ahnik. Kotrikare kri. Dontia to. Ghoinog no. Kritog no. Kotrikare kri. Dontia to. Ghoinog no. Kritog no. Dontia not hosoikare ni. Mo goinog no. Nimog no. Dontia not hosoikare ni. Mo goinog no. Nimog no. Mo dontia dhojjokare dhyo. Tat akar hoino no. Moidhyah no. Mo dontia dhojjokare dhyo. Tat akar hoino no. Moidhyah no. Ro dontia toinot no. Tat akar ko ro. Rotnakor. O goinog no. Tat hosoikar go dare ro. Ognigor.